Rov qab nyob zoo rau nej cov phooj ywg cov saib sawv daws. Tam sim no ces kuj ntxov ntxov ntawm peb lub zos Tiaj Nqeeb no thiab na. No ces pos pos huab puag tim Phom Xab Neeb, nej tsis pom Phom Xab Neeb los. Ces hnub no tsis muaj tsi ces kuv niag kwv nyob puag nram kev nram uas, puag nram cov paj liab liab no, nyob puag nram no, nws tias hnub no nws ua nws me nyuam plig no ces kom kuv tuaj koom nws no. Ces kuv tab tom npaj yuav pais nrad na. Tej zaum txiv Kais tsis ua ntej nrad thiab txiv Kais. Ces hnub no nws yuav ua nws tus me nyuam plig no ces kuv mus koom nws na. Nag hmo ces los nag ib hmos, nyuam qhuav tu kiag tag kis no xwb ces tej kev no tseem nkos li no. Kwv yog niag no na. Rauv taws los? Tsis pom txiv Kais tuaj no los? Los peb nws mam tuaj. Kwv no lawv lub tsev nyob ntawm kev no ces ntawm no yog lawv qhov backyard na. Mus no hauv lawv kuj muaj lub vaj cog me ntsis tauj dub thiab tej ntawd thiab. Nyob no ces pos pos huab no los nag ces tsis pom Phom Xab Neeb los, Phom Xab Neeb nyob puag tim tiam sis tsis pom lawm. Sky tuaj tshwm no lawm. Sky, kuv twb xav tias koj tuaj ua ntej no. Kuv pais tom kuv zoo. Koj mus dab tsi ntawd? Mus xyuas yawg los tsam lawv tuaj tshoob ces. Txiv neej zoo los tsev los? Los los. Nyaj yawg tsuav cas pom? Ok xwb pom. Xws li twb lav tas li, cov neeg xws li twb ho pab kas tas lawm. Tuaj txiv tsis twb rau xws li tog ces, rau tog ces kav liam xwb. Cov tsam zoo ho tsis qhib qhov rooj tag. Qhib xwb. Yog hlob Xaiv Lwm lav ces tas li ntawd. Yog twb lav tas lawm, twb tau xav yog tus tug lav tas ces txog dab tsi, yuav qhov tsis yuav ces twb yuav ces coj ces kawg. Ntxhais tswb zeem, tswb nyiam thiab tswb kam mus ces tas ntawd li os, tsis muaj tsi li os txiv Kais. Ua cas txiv Kais, ua cas kuv nyob qhov twg pheej los tawm pheej phob los pem no xwb ne, yog cas mas? Ces koj mus nrad, puas muaj neeg tuaj nrad thiab, yog ib leeg xwb los? Ces ib tsam lawv mam tuaj hais tshoob no los? Zoo li ntxhais, yuav txiv. Lawv tuaj rau xov rau Xaiv Lwm ces yog tus lav ces yuav leej twg tub? Yuav no, Nom Xais tus tub tas. Nyob tom Toob Qheb. Nom Xais lub tsev kuv pom kawg, Nom Xais lub tsev kuv pom. Muab li, Yaj Huab yom. Cas pob luaj ne. Cov lawv tawm no cas kuv nyob qhov twg pheej caum kuv tas li thiab xyov. Ntshe thaum ub mus tso zis nram kev heev dhau los cas ne. Twb pais ua niam khwb ne, txog tshoob no kuv twb pais. Ua niam khwb ne, txog tshoob no kuv twb pais. Yog li ces tau nqaij noj txiv Kais yog li na. Puas yog? Txiv Kais khiav thiab. Txiv Kais, thaum ub koj kawm ntawv tiag los? Koj kawm tim Roob Nyuj los koj kawm tim twg? Lub ntawd, tus xav lub qab tsev ntawd, lub ntawd. Txiv Kais, koj kawm txog hoob twg koj mam li tawm? Mus tsib ces tawm. Mus tsib tas ces tawm xwb. Peb coob thiab ces, coob thiab ces cov los nyiaj txhawb. Yog kuv txhob tawm mas, yog kuv lam txhob tawm thiab no. Yog tias kuv txhob tawm, yog kuv tsis tawm mas, yog kuv txhob tawm mas, txhob ces yog kuv txhob tawm thiab mas ces nws kawm ib yam nej, nej kawm thiab. Tau thib ib thiab tsis kam yom, yog koj txhob tawm no yom. Thib ob thib peb ntawd tau nqa qaib nqa os rau nej kuab os. Tsis kam tsis kam lawm, kuv nws puag thaum ub xwb. Puag thaum tsis tau yug nej. Thaum ub xwb, thaum ub xwb. Txheej thaud os. Txheej thaud xwb. Thaum peb mus thaum nkauj mas peb tuaj no tuaj mus. Mus rau qhov. Mas hluas nkauj coob kawg tuaj. Tseeb seej na, muab khaws khaws na. Peb nrog lawv pov pob peb khaws khaws na. Has hluas nkauj. Peb nrog lawv pov pob peb khaws khaws. Seej kawg los? Khaws khaws. Tej zaum yus tsis kam khaws los lawv yeej khaws yus. Puas yog? Roob qheb. Ces pob nrauj tsis tshua muaj pob nrauj yom. Pob nrauj kuj muaj. Pob nrauj yuav tsawg, cov nkauj xwb yuav ntau. Pob nrauj ces maiv ua, maiv ua maiv qaib. Nkauj tso koj, muaj los nkauj thaiv los. Thaiv tab txuas. Kuv tau yog no twb tsis pab noj mov li. Ua koj ib leeg nkauj mus koj na. Lub nkauj puas kam rau koj nyob? Pab ces pab tom no mas yog thaum nkauj ces pw rau cov txhab xwb. Koj puas pw rau cov txhab no? Thaum xab mas cov txhab nplej. Koj mus pw rau cov txhab nplej. Koj tawv mus koj. Lawv puas kam mas? Kam kawg os. Thaum mas yog, thaum mas thaum xab maim mas muaj cov es txhab nplej es, ua cov niag nqeeb saud tso, thiab muaj cov niag tsev ntsuab tso. Mas pw mas qhav tas tas os. Mas, mas muaj thiab. Es koj puas tau coj hluas nkauj mus pw hauv mas los koj ib leeg koj mus pw koj xwb mas? Yus pw yus, tag kis yus sawv ces thaum nkauj tas ces yus los tsev. Li ntawd xwb. Thaum nkauj ces, thaum nkauj ces pw saum thab ces 11 moos ces, kev ces thaum nkauj tas ces mam los los tsev. Txhob 2 moos 3 moos ntawd ces 4 moos thaum nkauj tag ces 5 moos 6 moos los tsev. Thaum txoj kev no mas, pem rab nuj thiab pem noj mov mas pem xab npais. Puas yog? Koj, tsis qhov tsis tau ua neej. Ces yaum txiv Kais mus tham hluas nkauj, txiv Kais yeej tuaj yaum koj los? Ces tsoom muaj zoo ces yeej tuaj tos yus kuv li. Rau qhov tub no, tau lub niag tsis tsis muaj mas tsis muaj. Yau mas yog mas ntsaug kuv tshaj plaws, yog mas nej mas tuaj yaum yus mus tham nkauj. Tej mo kuv caij tsheb thij kuv thauj yawg wb ho tej mo tsheb thij tsis caij tsheb thij ces ntuj ko taw. Mus tas li tas li li yom. Pais noj mov pais rab nuj ces mus ko taw xwb. Ko taw xwb los? Cas nej puas muaj lub kim kim? Mus ces thaum nkauj ces pw saum rau thab xwb. Txiv Kais, koj cas? Txiv Kais, yog no lawv puas muaj cov ntxhab ntawd mas? Tsis muaj yom? Tsis muaj, tsis muaj. Lawv muab ntim hnab tas yom? Lub mas thaum mas muaj, tsis muaj. Xab maim no mas nyob nruab yam no xwb. Nej pw cov txhab zoo cov no ne. Koj tham nkauj ces cov nqeeb saud li. Neb pw haib os. Haib kawg. Txiv Kais, koj mus tham nkauj aub puas caum koj thiab? Tsis caum thiab los? Thaum no koj tseem hluas koj khiav tau yom? Xab maim ntawd loj tau muaj aub coob coob. Ob tug peb tug tej tug thiaj muaj, tej tug tsis muaj os. Tej tug mas tsis muaj thiab. Zaum no mas muaj aub heev os txiv Kais os. Koj peb los mus tham nkauj mus muaj nrog mus tham nkauj no, aub muaj peb caum, aub muaj peb caum tau ib tseem ib pog maj muaj peb caum thiab. Cov thaum kuv txiv thiab lawv nyob mas lawv tias Hmoob Mus Tooj lawv thiaj yog peb pab no. Lawv lam sib raws xwb, lawv peb yog ib pab os. Naj Qhua thiaj ua me ntsis khwv peb, lawv pab ntawd ces tsis yog no. Lawv pab no mas lawv txhim ntag, ho Hmoob Mus Tooj lawv pab no mas lawv yeej coj dab li peb, yeej yog li peb tab sis mas qhov kev los mus tom qhov vaj hauv tsev mas lawv yeej ib nyuag txawv tab sis mas tom Tuaj tam sim ntoo kev yog neeg Thaib yuav txiv ib tam los coj tuaj, coj tuaj ces peb cov kwv tij tau tuaj nyob hauv tau kev tshaj laj thiab tuaj nrhiav peb Hmoob kev ua tshoob ua kos. Ua li ntawd no hlob. Hais tias tub hlob, Thab Thuam tau los. Ua tias siab tas. Ua cas tsis hnov nkawd tsa tus cawv, tsa tuaj lawm, tsa tuaj lawm. Cov kwv tij mab lawm, lawv saib ko taw qaib thiab. Ib nyuag qaib coj los ua niam plig, ua kev zoo siab rau nws no mas ces muaj mam li cov tij sawv daws cov tub sawv daws tso qav tso num tso, tuaj nej yuav vam nej sawv daws tuaj nrog txhawb nrog kim ib txoj nyuag rau ob niag xub ntawd. Di lawm, tij kaib mas di ces mas tos, mas kom kiag thab, yog koj poj me mas kawg li thiab. Kuv txiv ua cev Vwj no yog, kuv txiv yug kuv ua cev Vwj no ces tej zaum koj niam thiab lawv cov txiv thiab lawv paub. Tus no kuv tus txiv ntxawm na, txiv ntxawm, tus kwv no txiv, txiv ntxawm qhia koj lub npe lawv sib paub. Nyob zoo na cov tub tsis paub nej npe, tab sis hnub no kuv ua ib qho nyuag plig rau nyuag xeeb ntxwv no ces tub Ntsais kuj tuaj koom peb qhov no, es kom nws thaij thaij kuv rau nej sawv daws pom tsev neeg nyob teb chaws no ces kuj tshuav coob coob leej coob coob tus, tab sis Hmoob hais yog muab hais qhov deb no ces yeej tseem tshuav coob coob tus kawg, tab sis yog muab hais qhov ze no ces teb chaws no ces nej yeej tuaj mus rau sab ntuj tim nej tag lawm ces no tshuav peb ob peb nyuag li no ces tam sim no ces kuv tsuas kuv nyob qhov no ces kuv yog tej zaum tham tej zaum nej cov me tub me nyuam nej tsis paub tab sis tej zaum niam tij Xeev Vaj tej zaum koj yuav hnov hnov, koj tsis tau pom los tej koj yuav hnov hnov los. Kuv txiv yog Cev Vwj na, kuv txiv yog Cev Vwj, ces tej zaum koj yuav hnov hnov los koj yuav tsis tau pom los koj hnov hnov lawm ces tham qhia no rau koj hnub no. Tsev neeg ces tam sim ces tshuav kuv qhov no kuv tseem hais rau niag tub li ntawd muaj dab tsi los twb tshuav kuv qhov no es nej cov niam tij los cov tub nej sawv daws nyob deb los twb tshuav peb nyob qhov no es nej tsis txhob nyuaj siab thiab muaj dab tsi los yog peb tseem nyob qhov no ces txhua tsav txhua yam yog tub Nkauj Ntsais los vam tsis txog ces peb kuj yuav tsis pom qab pab, tab sis yog nws los vam txog ces peb yeej tsis tso nws pov tseg, nws yog peb tsev neeg lawm ces li cas los peb yeej yuav tsum nrhiav kom tau txoj hau kev rau nws. Tom ntej no ces tej peb yuav rub nws los nrog peb nyob ua ke cov yeej yog kwv yog tij los no. Ua li tej niam tej txiv hais los yog nws muaj nws pog nws yawg los peb thiab nej mas thiaj yog ib tug pog yawg, yus yog yawg Tswv Kaub yug, kuv los yeej yawg Tswv Kaub yug, nej los yeej yawg Tswv Kaub yug ib yam. Ces hnub no teb chaws no ces los khwv kuv, hnub no nws los nyob ntawm no ces nws yeej los nrog peb sawv daws nyob, kuj tsis yog tias los nrog kuv nyob tab sis yeej los tais peb sawv daws qhov no. Ces kuv ces yog muab hais qhov ze no ces tej zaum kuv yeej ze dua cov thiab los mas ces hais no rau koj ua niam tij los yog cov me nyuam nej sawv daws nej nyob tim nej los ua lub siab loj thiab nyaj twb tseem tshuav peb muaj qhov twg tsis zoo los peb ua tsis tau los peb mam hais rau nej, yog qhov peb pab tau los peb yuav pab li peb theem xyuam. Ces peb yog kwv yog tij, peb yog niam yog txiv, noj lub mis khoom ya npab li nws tej laus hais. Ces qhov no hais rau nej sawv daws paub li ntawd es tham li no, hnub no yog peb ua niag xeeb ntxwv plig no ces kom nej sawv daws pom kuv li no xwb mas na, mog niam tij, koj ua niam tij koj ua peb tij peb viv los koj txhob hnyav siab hais tias tub los tim no lawm ces ua ib qho kev nyuaj rau koj, yeej paub tias koj yeej txhawj los koj tso siab tias twb tseem tshuav peb thiab, thiab thaum peb nyob tim no peb ua tsis tau li peb lub peev xwm lawm los koj txhob tu siab. Tham li no rau koj ua niam tij no, koj yug ces koj yeej nyuaj nyuaj siab los tab sis twb tshuav peb thiab, hais no rau koj ua niam tij xwb mas nej mog. Ces muaj dab tsi los qhia rau peb thiab na. Koj hais los nej hais rau tub los tsuas yog hais rau tub xwb, peb kuj tsis tau hnov nej cov niam tij ne cov tub li ib lo lus rau hais tias sawv daws noj li cas nyob li cas, sawv daws sib ntsib li cas li cas los peb yeej tsis tau pom thiab, peb yog cov yog tom qab no ces peb yeej tsis sib pom, tsuas hnov lub npe xwb. Lub npe ces yeej tsis ploj li, lub siab tej zaum nej cov niam tij mas nej thiab cov tub mas nej tsis paub kuv tab sis mas kuv nyuam qhuav hais no tub kuv ntag, suav txog tej niam tej txiv los puag pem ub los los kuv yeej tuav rawv tsis tau ploj hauv peb txoj lw. Tham no nej sawv daws. Sib ntxawm. Kuv yog uas Zoo Poob tus tij laug na, kuv lub npe hu Xav Lwm no. Es pom kuv no ces ho uas yog los nrog peb nyob qhov no, yog kuj yeej uas mloog peb hais thiab peb qhuab peb qhia thiab, los nyob ua kwv ua tij ua phooj ua ywg zoo kawg na. Kawg nkaus nej cov tim nej kuj mloog qhov xov xwm ces lawv tseem yog qhuas yawg hlub yawg, yawg ib tug mloog dua. Tsis loj leeb ho cov neeg loj leeb ces tam sim no cov lus xa los li yawg na, twb tsis tau kev nyob thiab no ces yawg kuj los nrog peb nyob, peb hlub tsis tau dab tsi tab sis nrog peb nyob peb yeej qhuab yeej qhia rau yawg, muaj kev yam kws tsis zoo los peb yeej qhia. Tam sim no tej niam tej txiv dua toj tas ces peb yeej cov coj kwv coj tij peb txawj qhia cas peb yeej qhia rau yawg. Lwm xyoo los xyuas yawg los xyuas peb sawv daws na niam ntxawm na, coj cov muam coj cov kwv los xyuas peb, los txog yawg tseem los nrog peb nyob no los peb thiaj hlub tsis tau yawg, ho los yuav tus puav tsiaj peb khi yawg tes kom koj pom peb sawv daws na. Es koj tias koj poob phav quav dus las los yuav tus puav nyuj uas yawg plig yawg twb ua nyob tau ib lub nyuam tsev, lub nyuam tsev, nyuam tsev nyob xwb ces zoo ntawd ib nyob lawm hais no na. Li ntawd xwb, bye bye. Yog ces tam sim no ces kuj tsaus ntuj ntawm peb lub zos na thiab na, ces kuv tseem tab tom tuaj rau nram uas niag kwv Neej Zoo. Niag kwv Neej Zoo no yog hlob Xav Lwm tus kwv thiab uas tsis tas ntawd los kuj yog hlob Zoov Phooj nyob California, nyob zos Fresno na, nws lub tsev na. Li kuv hais niag kwv Neej Zoo no lub tsev tiam sis hnub no ces uas no nws tus ntxhais, nws tus ntxhais hlob ho mus yuav txiv lawm no ces hnub no lawv yuav tuaj hais no na, saib txiv kais tam sim, ua cas niag txiv kais no qaug caw lawm cas tam sim haus luam yeeb no thiab. Txiv kais, ua cas nyob tsis nyob koj cia haus yeeb na los? Lawv tuaj los?